Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Владимир Дмитриевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Тӗлпулура Шупашкар район бюджечӗ мӗнле пурнӑҫланни пирки калаҫрӗҫ. Владимир Дмитриев палӑртнӑ тӑрӑх, хыснана кӗрекен укҫа-тенкӗ пӗлтӗрхи кӑтартупа танлаштарсан пӗчӗкрех. Апла пулсан тата та тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ 2016-2017 ҫулхи хутса ӑшӑтмалли тапхӑра мӗнле хатӗрленни ҫинчен те ыйтса пӗлчӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра йывӑрлӑхсем пур. Ишлей ялӗнчи котельнӑя авариллӗ тесе йышӑннӑ. Ҫӗннине тума проект документацине хатӗрленӗ ӗнтӗ. Халӗ вӑл экспертиза тухать. Владимир Дмитриев Шупашкар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Маларах Чӑваш Енри патшалӑх техника надзорӗн ертӳҫинче 13 ҫула яхӑн тӑрӑшнӑ. Хӑй умне лартнӑ тӗллевсене туллин пурнӑҫлама сӑмах пачӗ вӑл. Эпир пурте тӑрӑшатпӑр. Район администрацийӗнчи работники, ял поселенийӗнче ӗҫлекен работниксем, вӗсем кашни кун ӗҫлемелли ӗҫӗ ҫак халӑх нушипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем. Ҫавӑнпа та халӑх хӑй ӑнлансан, ҫак пирӗн территори йӗркеллӗ аталанса пытӑр тесе шухӑшласан, и тӗрлӗ обществӑллӑ ӗҫсене хутшӑнса, пулӑшса пырсан пӗрле, пӗрле тусан пирӗн ӗҫ, пурнӑҫ лайӑхлансах пырӗ тесе шутлатӑп.